Hjertelig velkommen Ungdómsmøti i kvöld. Vi får börja språkliga. Jag vet inte. Jo, det. Vi får synga en sang. Och vi kommer att börja möte. Och vi får börja vid Guds kärlek och ett underlig. Välkomna lösa det. Guds kärlek är Oddur det alltid allt kan fälla och ett avförstar så i några som i dig jag vill det lätta och krossen nog för pojna svar vårt Og i kvöld så får vi att ha två löstor och till vi går spänt på. Så för löstorna så får vi att synga sin samman och så kommer Oddur och Lakjuni att ha en tal för oss. Till vi går spänt på. Och så får vi ha en paus och cirka halvan timme och så får vi ha en 17 löstor vid Losange och vittnesbörd och forskjellige vi får lägga löstorna vid Herrens sents. Jag kan himmelske feier, vi tackar dig för ännu en dag. Tack för att vi kunde samlas här om 2 år och att det är så näkt som är mest att höra om det. Tack för allt det som vi minnas dessa dagar, att du ville läta din egna son att dödja för oss. Hjälp oss att söka hur så störst det är. Hjälp oss att leva i din nöje. Hjälp oss att söka hur så näkt du älskar oss och det att du vill dödja för oss synd.
bid om at du måst være ved øtlentheimen som kommer og ber dere fram i kveld, sikna til deg, og åpna hjerten i okken, og lette dere være moterslig for tusen du hører å si. Sikna til kveld til okken vi gjør, til navnet. Amen. Så færre vi til syngur, og så kommer Oddur å tale. Yes, vi får synge trutja sanger, og Oddur slipper fram rett. Og da første hører han var helt fast.
kommer upp så tackar vi ett höjder till som öppnar det. God kveld. Disse páskastevnene som er her i Brand Lorvik og her i høllini Kambsdali,
Så iveskriften være et evne være god enn at tronen i Det är så som vi pleier å ta det. Goden at tronen i Og hvis jeg som bare leser teksten, så leser de god enn til at jeg kan stryke under. God enn at tronen i Men hver jeg får sagt det, så er det sagt goden at tronen i Hva er det? Jo, til sankre som vi kjenner. Hvis de som har kjent i sundagsskolen, mange av dem, mange av oss kjenner fra sundagsskolen er det fra at goden at tronen i og han vil spøtte seg i her. Om frøstingar herja vil han til å verja og være vi av mine fyr. Goden at tronen i her og han vil spøtte seg i her. Og hans år skjønner fast om en alt annet brast. Goden at tronen i her. Det er et godt evne, er det ikke det? Her er sanger, for ofte så er det sanger som synger sundagsskolen, man synger der, og man hukser ikke ordentlig, så det er det og det gjør han ikke. Og man ikke hukser seg under sundagsskolen nå, så det fester seg, og så kommer det etter. Hva mest er god at tronen er, og hva mest er at han enn at tronen er? Nå, Påske som minnast vidt, at Jesus døye og røs opp. Vi får fortalt om det, hva det var som hendte, og i ødel fyra tar boken om Oddur, som vi kallar for evangeliene, Matteus, Markus, Lukas og Johannes. De forteller det nok så lyk, det første trutje forteller det nok så lyk, og Johannes forteller det sin annerledes, og alle har sutt å si om hektar her, hva det var som hendte av påsken. Og det er veldig spennende som vi leser i Markus her, evangelien. Så som Markus skrev fra, her leser vi om at Jesus fyrer framfyrer, det er haksten med lederne, han fyrer framfyrer høvespresten, han fyrer framfyrer hakstara i høvespresten, og tar lykke som börjar spry han, alt muligt. Tar börjar utspry han og transpry han, som om han er for ratten, om hver det han sier seg være, og så stender det å få et mulig vittner framfyrer, og som tar av bestilt, og tar og så vittner likva, og det hanker sammen, og tar øyne få vittnesbordet med til Jesus henger sammen. Og det sender i Markus 1, hvis vi leser sammenhengen, jeg kom bare midt og nøydast om disse vittnesbordene her, hanker sier han sier hetta, og han sier hetta, og så stender det slutt av trus, men helt ikke her som jo av vittnesbordet her, borde det tørre lyk. Stender vers trus. Ta røstest høvespresteren, midt i midten tørre, og spurte Jesus. Sverre du ikke til Jesu vittne møte deg? Men han takte og sverre ikke. Høvespresteren spurte han oppatter, sier vi han, «Erst du Kristus, soner hins hallovaja?» Det ligger meg hvor jeg snart spurningen. Kan jeg ikke være Kristus? Til grikstor, Kristus, som omsetting av hebraiska, tar han nok tås hebraisk, et arameist, som Messias, som merker tan salvaje, tan lovaje, tan som vi bor etter, tan som vi profeterer om i gamla testamentet, tan som skal roa. Erst du han, soner hins hallovaje Guds. Så sværer Jesus, vers 22. Nu sværer Jesus. Jeg stender, Jesus sværer jeg det til. Og tid skulle så ikke menneskesonen sida vi høyre krafter der og komme ved skudgen himmelsens. Ta, skratte høvespresteren klæsynne og sier, hvert nøydest at man langer vittne, tid av å hørst godspottene, hvert halda tid tar dømte han atler av være deia seka. Og så kører det herfra. Der spyter han, spotter han, enda ved krossfesta. Men hva er det for svær fra Jesus her? Skilte det til svære? Hva er det for høre mening for det? Hva lykker du i sånne svære nå? Hvor blir det svært ikke? Hva er det at han ikke flippe ut i over? Hva er det som Jesus gjør her? Han sier, jeg det her. Og det skal ikke mennesker som sier vi høyre hånd krafter der og kommer vi skudjon himmelsens. Det som Jesus gjør her er at han teker 3 ting ur gamla testamentet som er her, høvespresteren, haksaraie, og alle disse her tro på som om hver god er. Det første som Jesus sier og omsetter, og noe som heter skriver griskon, ego eimi. Jeg er det. Er du han? Jeg er det.
til navnet som Gud tog til syn, da han viste seg framfor Moses i en brennende tårnarunde. Men hvor skal du si at jeg har sett meg, sier Moses. Da jeg kom til faro, jeg har sett det. Jesus sier, jeg. Og det neste som han sier, til skulle så ikke menneskesonen sitte ved høyre hånd kraftaren der. Hver høyre hånd kraftaren der? Hva det tar høyre fyrer seg, tar høyre vel hva det han sier, tar å lise alle salmene her. Dømes salm, hånds tutjo. Her som det stender, Herren sier vi herra min. Hva er det? Sete vi høyre hånd mine inntil jeg legger futjen der tøyner som skammel for føtter tøyner. Av sian ratter Herren ut kongastav veldestunds, ra mitt i mittel futjen der tøyner. Til sier at for jødene var dette her øyne et mysterium, et løndamal. Er det god, eller er det en som er sett god? Hvor er dette? Er det god som ræver, eller gjør god valg til en annan? Hvordan ser det ut? Herren sier vi herra min. Hvordan kan David si Herren sier vi herra min? Hvor er det? Ikke Herren sier vi med, eller Herren sier til sjålva, men Herren sier vi herra min. Seter vi høyre hånd min inntil, til ræver vi alle hjørne. Og Jesus sier, høyre hånd kraftaren der. Så sier han, til skulle ikke menneskesonen komme. Skudgen himmelsens. Og ta høyre tar høyespresten hinner høyre velkaffe profeti, han er ferdig etter. Tar han øysen lyse Daniel, profet. Og i Daniel profet stendte det øyelig spennende, øyelig løye, som er øyelig trobult at skylja. Daniel sier en sjøen, Daniel profeter sier en sjøen, i Daniel kapittel 6, vers 13, sier Daniel så sier hun en sjøen, han sier, framvis fikk jeg nått av sjøen om minne sutja, hvordan en som lyktest menneska sine, kom av skudgen himmelsens. Han fører iver til henne gammal vær og var løyter framfyr han, og honom var givet vald, høyer og rydtje, atla tjauer og atter, og alt tungomal skulle tjene honom. Alt hans er evigt vald, som aldri gong til grunn der, og rydtje hans er rydtje som ikke er lagt i øye. Hva er det for profeti i denne skje? Skilt og dørda? Hesen øyne som lykkes menneska sine, som fører iver til god færen, som fører iver til henne, og fører alt vald i atla jæver, atla hjørne, atla stund i atter. Hva er det? Og nå stendte Jesus her fremme for høvespresten og ranen her. Og så sier jeg, du må beskylde deg for jeg har sagt dette og dette. Passet at du sier at du er Kristus, du er Messias, han som vil ha bo etter. Han sier, jeg er det. Jeg skal si det vi hører han krafterne. Ja, jeg er det, menneskesåneren. Som skal komme av skudgen himmelsens. For skria klæresøyne at det er så ivrig om hvor han sier seg være. Han sier seg være kong, han sier seg være han som bestemmer i øtlom, og der spyter han, og der spotter han, og der pyner han, og der dreper han. Det vil si at det er Jesus ikke kong. Men det er et næst kjødde med dreper han. Han tappte. Hvis man skal vise onken at han har tapt, så hvis man spiller en fotballstist, og onker taper, så taper han, så får man ikke et eimudja det. Utan onker til kanskje gjøre det, men så sier man at det er ikke god. Hvis man har vunnet bare det, så kan man ordentlig vise at man har vunnet av dem. Hvordan viser man at onker har tapt? Nå, i disse togene, Jesus framfor de jødiske høvespresterene, men tar som faktisk bestemmer, det var romverger. Det var i romverska rydsen. Og romverger tar høtt og dette her ekstremt størska rydsen som bestemmer i rødlån, og ønsken klarer å sette seg opp med rom. Og det var veldig viktig, og hvis nekker prøver det, så hadde det en bestemt måte at vise at det blir ikke til, og lette være vi å prøve å sette deg opp med rom. Ok? Og det var vi at, hvis folk gjør noe skøft, hvis folk som ikke var romerske statsborgere dro på omkring, så var det det gjør seg. Men hvis du har trener som gjør det opprørster, eller du har folk som røynte at Kari Ause, det romerske valgte,
så hade den en bestämd refsing. Och det var en krossfästing. Och det var ganska vanligt. Man sa att alla möjliga ställen tog man så samman en kross. Och här kan förbrytare man visste att hesen kan det öjmynda på. Här är en personer som är einmuktor till han prövar att sätta sig upp mot dem. Att här är den ultimativa maten att täpa och inte vinna. Till att vita det kvar bestämmer. Kejsaren bestämmer. Och det är det. Kejsar dominus est, så att det där latin. Och griskon så att det där Kejsar och Kyrios. Caesar är herre. Och hick han är krossfäster till han prövar att vara herre på gramata. Och man dör en pöjnefotland deja. Och det är en romersk skriver, en romersk, han var en känd romersk människor, Cicero som levde av fjärsar Jesus och fötter. Och han säger till att vi att få en penigarefsing till ringt. Jag minns alla som åkte till förfärligt. Och bort och upp att det värre och att dömde till dig är öljärdigt. Men i ötlen häson varvöjde romerien stadväck sin person och varvöjde stadväck sina ära. Så säger han, men lät krossfästingarna, säger Cicero i romerien, ifrån dem, lät krossfästing för en lätt bostor, inte bara för egen, men synden till ögonen kvar romare, till krossfästingarna missar en person, inte bara sitt liv, men alla sina är. Det var till den ultimativa helgten. Och det var det som Jesus får utföra, för att präkva att Jesus tappte. Och vi möter Rom. Och han attlar sig var konkur, nej, han tappte. Det var han är inte han. Inte så? Men så hände det. Prøv å øyne til dere tider i lærersveien til Jesus, etter tider øyne til mannen og kvinnen som har fyllt at når Jesus er trøyer. Og det giver vi alt. Og er han herre, er han det som vi bor etter, skal han ikke være konkur? Nå stedet han være konkur, så er han tripen, og ikke bare han tripen, han tripen, han krosser, han blir einmukter. Hva gjør vi nå? Hva gjør vi i morgen? Hva gjør vi? Han leier deg som er i midtelen, han der som vil ha det. Hva gjør man? Og så kommer til morgenen. Det kommer kona, det kommer kvinner, det kommer rier enda, og sier, jeg har sett han rysen opp. Det er tvattelig til. Han skal få vite. Og så er han rysen opp. Han er sikker av deg gjennom. Og han sier Victor, mer er givet alt valgt i himmelen og jeg gjør færre tid ut. Fortell om dette. Og ta forstå det. Vi forstand ikke at det er mest. Du erst han. Og ja, det passer til å finne alt valgt i at det er himmelen og jeg gjør. Det stender og det er spennende. Hvordan ble Jesus herre? Men han er alltid veldig herre på en måte. Det stender i Kolosserbrevet at Jesus har skapt alt som er. Og i honom alt skapt. Til hans herre, og han er det som helder øtlen opp. Så på den måten han avgjør og er konkur. Men han er bliven konkur øysene på en annan måte. Han er øysene kommet av tronen. Han er øysene finner ikke alt rege og er bliven herre på en annan måte. Vi kan lese i Filippebrevet kapittel 2. Så du är finna där. Jag sätter här i Filippebrevet kapitel 2, vers 5. Samma syndala var i tikkon som var i Kristi Jesus. Da han var anse god, råkna han det ikke fyrir byte at være jaunløyde gods. Røkene Kirias årene, og gamle omsett Kiri, råkna ikke fyrir rån, er jaunløyde gods. Hva mest til? Han sier at han sa til som nekka som holdt i honom til. Det var naturligt. Helt til hans naturliga position. Det var ikke nekka som han hei på akkurat måte. Det var ikke på nekka måte som han nekka som har rønt i halda fast i. Han råkte ikke fyrir nekka halda fast av vera så høver. Gjør det seg ans og tænare og var menneskjon lyker. Hvor gjør det han? Hvor ble han føtter som en menneske? Og da han var stigen fram, stender vers 8, som menneske, sette han seg sjølvan lokt, så han var lojen til deian, og her har jeg dette ramverska i sånne
det som krossfästerna, han var lojal till dejan, ja, krossdejan. Och minns till att det mest inte bara att det var mer pinefullt till mat att dodja. Det mest att jag förstod vad krossdejan var. Det var att du var en muktor på den ultimativa maten. Inte bara var så dripen vi och nej, vi vann Tui hevur, sender vers 9, God øysne sett han ekvelig høgt og givi honom navnet som iver ødel navnet Fyri med navnet Jesus Først knæ skal bodja seg, tarra som i himmel tarra som av jørn og tarra som under jørn og hver tunga skal jotta at Jesus Kristus Herre, gode færdig brud. Jesus Kristus Herre. Nå, Paulus skriver til brevet til denne byen i Greklandet, i Makedonia, i Filippi. Han sier at det årsys til at hver tunga skal jotta at Jesus Kristus Herre. Det var ikke ditt høyre da fyrir dikkom. Nå byen i Filippi, han var høvestø til romerska herren i Makedonia. Og her en kristen samkomma her på jøder, grikker, forskjellige ganske. Han sier at og Jesus, han har finnet et navn som er øtlen og navner. Hva er det for navn? Kyrios. Det er grikker. Paulus skriver griskon til han sagt om grikkerlandet. Kyrios, han herre. Og da er også, men vi vet det. Men i akkurat samfunnet, og ikke bare i akkurat boi, ikke bare i akkurat landet, men i akkurat frikken verene, skal man si alt, og det er at Caesar og Kyrios. Caesar herre. Og hvis vi ikke sier det, hvis vi ikke offrer til han det så ofte, ja, men så kommer det etter oss. Ikke bare i romerrøysene, men i himmelen. Det som hjørner, det som undrer hjørner, hver tunga til Caesar sjølven skal jotta at Jesus Kristus keiser. Ikke Caesar og Kyrios, men Jesus Kristus Kyrios. Jesus Kristus Herre. Caesar ikke Herre. Jesus Herre. Hetta nakka som de skulle sia. Fyrir sett der være her og få at vita. Hetta det som vi sier. Fyrir sett for at det møvelige forfylltjensene som kan komme. Er det så det vet du ikke det? Ha? Which? Hvis vi fører til kristna samkommer i Kina, det var det 4 år i halvtid at fortsetten i Kina, fortsetter, han var ute ved landsloten her som er flest kristne. Og han fører som en skjermefer, han fører forteller dem, han sier spesifikt, han sier at vit, løyerne i Kina, kommunistiske flokkene, vit er det som bjerget tikkum, vit er det som hjelper tikkum. Jesus var ikke just for tikkum, sier han ikke. De skulle ikke trykke hva Jesus sier han, de kunne sånn kan det her. Jesus, det skulle ikke trykke hva Jesus, han var hjelp tikkum, trykke for okkom til vi få hjelp tikkum. Og bidra til hva sier han, tid suttjat. Og i Kina, her har det et system, her som man kan tjene seg poeng etter hvordan man oppføres. Så mer lealer du erst i for kinesiska støyren, og her er nok av Jesus, jo mer stivfast du, og såleis du kan få adgang til hjelp til å sjuk, eldre ikke. Jeg slipper fram et gå og skole. Det hanker av du villig til å si at ski Herre, ikke Jesus. Og så sendt fast og sier, jeg skal si at Jesus Herre, så først du ikke sti, og så bor jeg så neste fer til å bli sjukker, til å nødt til å betale, til å sjukkerrøkning selv, i en hinne få det utkjøpes. Hva gjør du ta? Men så er det ikke sjokk. Men hvordan det ikke her? Er det trobult å si Jesus Herre? Vi kunne forholde oss til så som akkurat politiske skipene og si at Jesus Herre. Men hvordan vi utunner vi nærmere ut etter at trykka til at Jesus Herre? Og det betyr nekka for meg, det betyr for nekka for hver løy
jeg vil genka. Og førstingar herja vil handle til å verja og være med av mine fyr. Tår jeg at lyta meg til det? Hvordan gjør jeg at det trobult? Hvordan gjør jeg at det ikke er lagt? Hvordan gjør jeg at det er ivest? Hvordan gjør jeg alt det her? Jeg tror ikke fyrer til alt det her. En av lærersvann til Jesus, han dod i helt ikke fyrer til det at Jesus stod akkurat i hans her støvene og var krasht på det allermeste og var i akkurat hans søvn som jeg beskriver her. Jeg kan forrette til Marskos evangeliet som leser her. Jesus sier det her som sier, og så stedet etter, han skratt i høst på seg, skratt i klær sin og sier, kan lyst det på noen vittne, Marskos 14, 44, til det var harskotspottene, hva taler tid? Da dømte han at det var deg cirka. Nekri førne å spyte av ham, fjell anlitt hans her, gjør honom nevaslø, og sier vi, han profeterer. Og lærersvennene og sveinene, altså sier jødene, sveinene, så lærersvennene til Jesus, sveinene tok og møter honom i stjernsløv. Så sender medan og Peter var en ryddig i gærnen, kom en arbeidskone av høyspressens. Og da hun sa Peter verma seg, som i elden, hukte hun på han og sier, «Jeg som tror er slik Jesus Nazarere». Men han nokta i det, og sier, «Jeg kan ikke vite hva skyldig hva du sier». Så han ute forgæren og han gå. Her fikk arbeidskonen av Suttjan, og han får atra sier viktig som stod her, «Jeg ser en av dem». Men han nokta i det oppatt. Han hadde løyt og etter søtt atter de som stod her ved Peter. Ja, så sannlig er to øyne tøymon. Du var det som Galileer. Ta for han at banna seg og sebørja. Jeg kjenner ikke den mann til tåse om. Han blekt av nokta og bannar på han kjenner ikke Jesus. Han har lovet fyllt honom og har sagt på et arm, jeg skal få vite deg igjen. Og det samme gøl han erfer. Ta kom Peter i Djurhuus som Jesus har sagt vi han arren hænen hever gale tværfyrskatt og avnokta med trutja fyr. Og han skær i gråt. Ta det stå og her på at Peter krakulerer og han torper ikke. Når jeg var skjøttene, så skriver Jesus her med Peter, han sa Jesus rys opp. Han skilte ta, han forstod hva det mest av alt valgt i giv Jesus i hendene. Vi atler avhør, og mot liv i nekk møyre bare, mot liv her i hjørne, og mot liv i slett ikke verst, det var spilt på nekk anna. Det var spilt på så rævnek. Så skriver han et brev til noen folk som bygger rundt i her øtsen, som det er øyter, som det er i Torskaland. Det er det brevet som heter Fyra Peters brev. Han er nekk godt å si av deg, og det som er vi tar med folkene, er at det er benchen. Det er øktast til forfylking i byen, akkurat som det var mot Peter i her. Og så sier Peter at møvelt om det, så sier han ikke avhåverst. Han sier i 4 Peters brev 3, vers 1. Han sier, skuldetiden og lie, altså et lie, altså det er til å være forfyllt, skuldetiden og lie, for rettvise skuld. Er det ditt sjæl? Det er altså, er det godt, er det velsiktene? Og er det være lukkelig? Her vil ongan øtta fyrtøymen, altså som kom etter dikken, og vi er ikke redd. Nei, helgi Herren Kristus og gjørsten tikkara, og vi er alltid til røyer at verja tikkene, for i øynene kvarjene krever tikkene til rådskap for vånene som uttikken er, til vi spek for å øtta, så vi har gåa samvisko, som vi har gåa samvisko, så som lasta gåa et for tikkara Kristus er, hvor skal det være, så vi sier, hvor skal det være, så der, hvor skal det være samme som vi kunne være til skammar og tog som de bekdala til konfire som ildgjørende. Hva er oppskriften til Peter at man ivas, hva man skal gjøre i atlas ned? Jeg trykker for Jesus, jeg vil fylke honom, men det er så nekt trusht fra mine floksfeller, fra mine skola, fra mine vinnerbølge, og alt som i alle tøyene sutter inn i sånne apparaten her, og da amerska mitt sinne, og er i kjørt her, og vi vil gjerne hver han der vil si at Jesus er herre i min løy, men jeg vet ikke hvordan jeg skal sutte ut, og mine foreldre, og alt. Han sier, de skulle være til røyer. Jeg sier hva det er som trygg, men dette er det viktige, hva er oppskriften? Halgi Herren Kristus og gjør som tykker. Og en god omsetning kan være
halge Kristus som Herre og gjørstum tykkar. At halga, det mesjer at seta til suyes. Seta til suyes, hett at la djeva en sérstak plass, seta til suyes Kristus som Herre og gjørstum tykkar. Ikke byrja vi å sige, jeg vil sige seg tingene, og så bruker alle mine tog på alt annet tvatt, og min høtte, og hva det skal være, og gengi skaiva løyer, men så alle mine sige hattar det rett å sige, når de skulle byrja innekter vi å sige, jeg færre å sette til suyes Jesus som Herre og i min hjärsta. Halge Herre Kristus og gjørstum tykkar. Det er oppskriften til oss. God er tronen i og han minnes bøtsen i her. Og det er fullt av frøstinger som herjer. At det møvlig hans lær, det er frøstinger som oppe i heilig hans lær, alle frøstinger sikkert oppe i heilig her, men nekka frøstinger er rørda døylige. Er det ikke det? Annars er det ikke lokkant. Just saying. Som kom akkur, tar man jo en rum og klikkar rundt og så er det då är det riktigt att vända sig för att det. Och det lägger ära förstingar fra trusteln från vindfalken. Man är först av till att säga det tingene som är lättare att säga. Att la färra några procent stöd, att la bara huxa på några procent av mata, att la vända sig med mata. Förstingarna är öliga, förstingar härja, så ständigt vill han med till att välja. Och värna med amen i fär. Spurningen är kvar jag fär förstår. Förstå affärerna som säger, herre, jag vill halka till som Herre i min hjärsta. Och jag vill att du ska vara Herre i min hjärsta. Och jag vet inte akkurat hur det ser ut, men jag vill ta gärna. Och du vänder dig till han och du färdar till han löjena. I bön och i tog. Och i tog som till kunden. Han minnes bøtsen i vet du det kvärt? Hans år ständer fast om att allt annat för knus. Vi tycker att löjde utanför och innan nu. Lät det kontrasta av och inspirera av att han döje av påsken. En mjukning av döja och han röjs upp och fick allt vald i himmel och jord och han är konkur i alla över och Caesar är inte Jesus är Herre. Och oavsett hur världen ser ut så är han Herre och säger till att vi själva och börjar att halka Herre Jesus och görs de tyckare. Som Herre. Så lös att tid så att han ösen ska vara god av tydtrånene som är tyckare hjärsta och tid ösen kommer lyfta tyckare att utveckla och säga att god är natronlig. Amen. Oddur. Vi får takk en sang. Og Martin til å forvente til fire løtene. Og ta vi rundt jammene etter. Vill du allt och när mitt liv är jävligt bäst du vet väl av men långt just efter det Hjälp mig att
Ja. Att det var så förra lötan. Stora där fyra Oddur. Jag fick jag tror den är på sluras när. Jag tror att man är på påskamöte första år och man hör om att Jesus för krossen och han gav sitt liv för Jakob och man hör det år. Men första år så räcker det bara så störst i hjärtan. Då säger jag om och så glöms vi det då. Vi har välja bruk för att höra detta omator. Hur störst det är värst som Jesus gör för Jakob. Jag vet inte om de känner dator. Jag känner det som var dator om min liv. Jag strujast vid att jag vill så gärna fortälja ötlom om mina trygg. Jag vill så gärna vara ett ljus. Men man strujast och har dant mig öle väl att vi halka Jesus i akra hjärstun som det allra första. Vi kunde inte gänga och förvänta att vi lyser alla sammen så vi inte halka Jesus i akra hjärstun som det allra första. Gör vi det så ska hit nog komma. Vi får ända lösna. Gud oss färger, tack för det att du har lagt så många in här i kvöld. Bid om att allt det som är kommer fram, att du må planta det i hjärståkare och att vi kan täcka det vi har. Hjälp oss att grunda av det och att täcka det till oss. Tack för Oddur och tack för lovsangsbötjen att de vill tjäna till er. Och hjälp oss ötlån att vi är ljus för det alla ställen här som vi är. Bid för att dräcka många nu och jag vet inte sett någon lösning. Tuna navn. Amen. Ja, så får vi att ha en paus och hon vill 20 minuter cirka. Jag hade säga vi börjar efter 20 tid. Så sen då så får vi att ha 2 vittnesbörder och vi får höra en solsang från Maria och Lakjuni Djurhuus och så kommer östen en lösning om Grönland. Så jag hade säga att klockan 20 tid så mötas vi dator.
Martin uppa byrja. Ja. Velkommen til 17. løtna av ungdomsmøtene i kveld. Så 17. løtna så færer vi at høyre två vittnesbordar. Det er Cecilia Dalbø og David Amarsnagille som kommer her av vittnesbord. Og Maria og Lakjuni Djurhuus kommer at synge solsang. Og så kommer vi til høyre en analysing om levende som vera i Grønland i sommar. Og så kommer vi til å synge next sammen. Vi får letja løtna i Herrens hender. Jeg går i Herre. Takk for det fire løtna. Takk for den bådskapen som kom fram. Takk for at vi kunne lære mer om det hver dag, og at vi kunne takke det inn i akkurat hjørst og lære av det. Jeg ber om at du må være vi så 17 løtene, at du må sikna låsangen og sikna de som skulle be akkur fram. Legg to åra tar tungo og be om at alt må være fra det. Sikna kvann ønstekkan her inne og fortell til Taimon at du elskar deg og at du er steier for deg. Hjelp Taimon at komme til tøyen og letja seg knæ for deg. Ja, vær du vis løtene og sikna til kvöldet fram i år. Amen. Så får vi da synja næra sanns. Vi får fakta på at jeg en sang. Arden Cecilia kommer opp at hans vittnesbord. Og det er stør 22. Og godt. Syndar tror jag du
Hej, hör mamma? Okej, hej, jag heter Cecilia, dalbør i Arsena Gommel, og jeg er ikke her i Kambsdali. Jeg har hørt her synd at vi vittner i nå for 17 år siden, med fyrsteliga med vittnesbord, og tydliga blir vi at jeg er mega nervøs, og jeg nesten glemmer, så jeg får sikkert lese alt opp, det meste. Synd om jeg, så bygger vi norskala, jeg er som voksen opp her. Jeg er en cirka familie, og foreldre er alltid med Jesus, og skulle møte kyrkja, og jeg har alltid fortalt meg om Jesus, til å takke til ham, og tror han ikke for det. Og jeg minns ikke at det er når jeg ble frelst, eller en særlig hending, men jeg har ikke heftet med alt han ikke tog i, men heller at jeg er frelst. Og jeg vet frelst kan virke som et fint år, men til andre år for bjerging, og du kan vittne at det var ikke visst at jeg bjerga. For at det er et liv til Jesus, de er syndene som jeg gjør, bare på å passe. Jeg er voksen opp i årdagen med folk her bygve, men i norskala, eller som det er noen, her er ikke nekt tryggende folk, og her var det ikke som høyms avskående som er. Og tog jeg heller ikke alltid vært så åpen om det, men trygg. Og her vi ganske til møte elever, her vi ganske helt kjødla dottet snakke om det til at jeg vil korset vekk så lunge, og ganske heller ikke følt seg passiv veldig nægasende, og det sier ikke til uthust, men jeg er alltid ved det smeien. Jeg var ikke på en som medisiner, at ganske flere som ikke kjenner meg folk er, og jeg kommer møte for først for det, og til å si at alle er mega velkommen. Men syndrom i troarløy, så er det ikke alltid vært så realat. Fra at jeg var 12 til 13 til 15, da stod det seg rannig. Jeg er dog kjølsfire og styrte et eller annet. Jeg synes lagt møte og alt det som det søyes, og jeg fyllte med liv i ørentingen, og jeg tog meg langt vekk fra gode. Og jeg synes jeg visjonen av at hva jeg skulle til for at jeg skulle bli glad at er det ta jeg blir pen nok, eller ta jeg får noen penger, gå til utråd, tre med utbygging, eller bare hava alt, ingen som er. At det er langt som jeg etter på mer, til også føles så tømt, men så er mer, altså mannen fikk rått ikke mer, ødelig for Sverige bare. Vi snakket om Salomon her i pratikeren, jeg vil 2 og 8. Her får jeg en lengre liste i at han har alt han kunne drømt om i tøyene, og jeg sorterer at det tømt det føles til honom. Og jeg snakket fengt meg å huske til Lakjuni hon å si, men det er nemlig han som kan si det. Han har altså alt. Og han sier selv at åndkjøsner kan fytte dette tomrummet vi tar som mennesker. Og selv jeg skal fylle når jeg kommer her være utkjent, at jeg vet meg inn at jeg vet ikke, mange tatt med dem, så ble vi gledere, og ta nått ikke, men er ikke glad, og steker jeg så bare etter, og ta enda inn også en der syklus, og gjør meg bare også, jeg var sikker av å kjøtte dit, og så hadde jeg fikk noe ekstra ski i knæet, jeg kunne ikke kjenne mer, og jeg fikk vite mot litt av utrått, så jeg synes liv noen, så jeg synes at min liv er bare livet ta, at jeg fikk slåst med, og det kan man ganske avnegativt å sitte og hukse og sitte i spurningen. Jeg vet så at kan jeg nærkant bli glad at du har sagt meg sånn jeg til vånene i hei som baden at som baden tykker at jeg visste alt for genga til god hva kommer. Men altså, det føles ikke som det her vil eller kommer. Jeg ser spurningen til hvor jeg var tykker at men min viner ikke og kom til nyeste og tror på at familien tror at og det kan si at det passer ikke helt, men jeg husker ganske ikke lengt. Og jeg visste at jeg kunne ikke rette at jeg til fakt at enten jeg går til eller ikke til. Og hvordan skulle jeg så vite hva passer? Hvordan skulle jeg vite Kristum at han skikken er voksen opp vid han rette, og hvor jeg har bibelen nærkant autoritet fra flere bøker. Og etter en der lengt tog i mitt liv, så nå ringte jeg klokka 9 til hver sekund. Men det som fant det var at han lenger tog av kanna og lese rett og slett. Innså jeg at prekene fjes og livens opprøysen er ekstremt sterk. Og til det kristne skikken er bygd på. At røyses ikke for dem deg kan nok sikkert passe, men røyse han opp kan kristne ikke annet enn å passe. Eller være sannleggen. Og så kunne ikke annet trygg være herfra kommer du til han. Til visst jeg var sann når jeg bruker bjerging. Og da innsøkelsen jeg lagt meg videre av tomting at alt dette helst kunne være mer fri og vøn eller mening, være alt meningsløst uten god. Innså mitt videre la ikke i hvordan klønene var, eller hvordan mersen har det fikk på øren, men helt at det er hans rabatten, og det er så dorskjøpt.
Og I sannheten var det i stekken og kjølsfyrer, og her vi om et en grøndag. Og nu snakker om prekk og fakk og sørt. Meg nevner bøkene til Lee Strobel, som hjelper meg rannig. Jeg nevnte ofte før, men det rager var. The Case for Christ og The Case for Faith, vi er ikke uten disse bøkene. Og du kan nesten vittne at gjør mot livet til Jesus den beste avgjørelsen i nærkene av gjørst, og færre nærkene av gjøre. Og til nærkene jeg var i alt for enkelt. Jeg har ikke snøy, men kan samarbeides ved livet sammen i hånden. Og som jeg nevnte i prædikeren, altså andre kapittel, vers 8-9, hvis at han tar vers 12-9, leser bare, nei, 12 og 11, leser bare 11, her senter. Men ta i, altså salm og snakker, men ta i så hyttet øtlen som hendte med et virka. Og strevene til kostet mer, så sa jeg det alt var farfangt og ettsøkende vinte. Når under solen ikke som dere skal ha vinning. Og det er sin forvirrende ord og så der, men det stort som hva prædikeren sier som holdt er bra. At ikke i høyden kan fytle, det tømmer vi til hjertene som mennesker. Men som et andre her, så nekker opp nye til å si en ta, og jeg skal ikke kjøtte fruktene som jeg tog. Men jeg ser at tungt tog med livet var 4, min Arsian. Jeg ble døpt 16. april i Mispa, og den etterfylte i Svajan. Så alt var bare ordentlig godt, så det ordentlig sover. Men borte at nå blir alt bra at koppa. Jeg er også spontant æresfølge i Grønlands, og i hvert fall til Batna Lina kommer en podd. Men ta syskene begynner meg blir stora, ekstremt nøyden feriene, og så alt mulig annet. At alt det som kan gå gale, og til noe som alle kan gjøre, og meg kanskje at er store rænig om ferie og alt så der. Men i sommer tog jeg skulle opp i munnlige prøvdøk og rundt i livfri og alsfri, så midt i stressen ble jeg bare nødt til å lese på. Og jeg skulle si at jeg nekket seg stress i øysene, og det fikk meg bare liv. Hva er god vær jeg sned, og hva var det gang jeg troede. Jeg ble glad med alle siktene jeg kunne gjøre med livet, men likevel var det syndret trygg etter og mer. Så jeg bare konstant at alt må gjenge av seg vilja, rundt må gjenge av seg vilja og så der. Og det tenker jeg ordentlig vel, men enn vil de i stolt ikke la fære til henne helt at det var ikke god å gjøre, at jeg selv fortjente at det var ikke noe sikkert preg for å trygge. Men det var så ved til Grønlands, jeg satt i flåfærden, og jeg sier bare konstant at hvis god hørte meg bare, ikke så grøyen til at jeg skal som vet lever å fortelle om Jesus, men jeg vet ikke om jeg trykker på ham. Og så som blir flikva, så snakker vi en eldre kone, så jeg synes mer om alt og ikke så jeg 2 timer eller skjørt. Men så lykkes jeg sove, og jeg tok bibelen opp, men jeg visste jeg forneker å spille inn til, så jeg ikke orsker å forklare hva jeg leser og så der. Så jeg pakker meg sammen med helter, og tar vakna i kona sin på en av etter, og ber jeg spille inn til hva det var for bøk å lese, og så ignorerer henne bare og sier, jeg får sove, jeg vil ikke snakke. Men hun ble bare vi, og så sier jeg enda til bibelen. Hun ber så forteller meg om henne tror jeg at hun var akkurat blitt døpt av Øsne. Og første gang jeg forteller alle sikningene og miraklene som god til å give henne. Og jeg nikker ikke bra. Ja, jeg nikker bra til at jeg orsker ikke å snakke om det. Men hun ble fast bare vi alle flåturen. Jeg forteller alle sikningene og opplevelsene og miraklene god til å kjenne. Og da ber jeg bare minnes at nekker en opplevelse var akkurat lykke som mine. Og som helst kunne forklares utenfor Jesus. Og så ber jeg bare minnes alt det etter. Men jeg sier ennå ikke, men hun var så rævfitt og spent å snakke om Jesus. Og vi snakket alle 5 timer, flåturen nesten. Og sier hun at enda på en turbulent, så sier vi med at Gud sitter midten på en nå, at han kjenner til personlig, jeg vet akkurat helt at jeg bruker for å høre. Og jeg var sånn i sjokk, og rundt bare talte meg fra grata. Men først kunne jeg ikke takke Gud nok, at han er så tålig ved meg å sitte. Så visste at som hjärsta att jag kunde vita att han är kan säga ner. Till ända vi att i närken är ganska inte känner Jesus som sin personliga frälsare. Så det är jag tänkte att han tackar till avkänna i kväll. Och visst också som hindrar till som glöms i beverka mer. Så låt det svärd till att han slår det han ska finna. Och till ända vi tror man. Det är känd version men ordentligt go. Johannes 4:16 så säger tills älskar Gud hemmen att jag gav sån sin einbarna. För kvartans tror jag ska tapas med evigt liv. Och de bara tog snutjo att till om mun och göta Jesus som Herre. Så så hjärtan en god röstan från dig och så ska du bli frälst. Tack för det.
Tack för Cecilia. Verkligen gott. Tack för att du har funnit mod till att dela din vittnesbörd för oss. Vi får tacka för Sanger och Maria Chimasinja. Sanger för oss. Den första är vi leva vid här. Så tackar vi Jesus, min glädje. Jesus, min glädje, allt och i mer, långest efter att sådja, tog det rojtje, hera
Hej, god kveld, eller natt. Det er så jeg tikkun her. Jeg får synge två sanger i kveld. Men jeg bare lykke å si også åren. Jeg heter Maria. Jeg er 22 år. Og så jeg har noen mikrofon. Og jeg bare vittne ved tikkun at jeg er frelst. Minnes ikke akkurat nær, men er oppvoksen i Fuglafyrre og oppvoksen i samkomne i Siloa i Fuglafyrre. Og jeg har alltid øyne gynnsje av møte og sundagsskola. Og er takksom for at vi er oppvoksen og i tog til det var at ødel ikke er. Akkurat på en så bygger vi i Aarhus. Og jeg leser i Aarhus. Og ja. Jeg halte at den fire sjankren som vi får synge, han er synge utravet til som også kom fram på en Johan i vittsporen til at vi som mennesker vi tror alltid etter mer. Vi har aldri nok. Vi er aldri gå nok. Jeg selv, vi doer aldri noe vel. Vi er bare ikke gå nok. Og vi kikser, og vi klarer ikke at vi kikser, eller vi ikke klarar det som vi huxa. Men Gud känner oss. Och han, som vi minnas nu, och jag ser tydligen, han föregick någon. Eller han kom av folk som människa och han upplevde allt det samma som vi. Alla de känslor vi har. Allt som vi föregick någon. Alla de pojn och sorg som vi upplever. Bara utan synd. Och han är alltid god visar. Och det är ganska det som vi också glömmer som människa. Vi klarar inte att vara lika som dig. Det kan vara i ödlund, det kan vara i ting vi gör, men också kanske i de andliga liven. Vi klarar inte att vi klarar inte trycka lika nek som häsen, eller vi do inte lika väl. Men tar vi till Jesus, tar vi välja gänga vid honom. Du tar vid det moment att göra ting. Du tar vid det, eller du tar god arbetsjöken och att vi klarar att tjäna fullkomliga. Jag ätlar lycka att läsa några vers i Jesajas 3:4.
bara vers 8-4. Här ständer, men nu så säger Herren, han som skapte te, Jakob, han som myndade te, Israel, öktast inte. Jag har frälst det. Jag har kallat det vid navnet. Tu erst min. Gånger du gjør noe vøtt, jeg viktig. Gjør noe streamer, skulle du ikke legge iver det. Gånger du gjør noe eld, skal du ikke brenne det, og løgen skal ikke søke det. Tu Herren, godtøyen, hin høyleie, Israels frelsartøyen. Ikke vi Egyptaland, du løser ikke alt for det, Etiopia og se på i stedtøyen. Jeg tror at du styrabærer, og jeg og munnen. Hatt virter, og jeg elsker det. Ikke vi mennesker i stedtøyen, og folkeslag i stedet for løvtøyt. Øktast ikke. Jeg har akkurat løv til han, og velge at han og hun, du tar underfullt ting kenda, og til sin måte som den 17. sangen handler om at vi i ødlån ikke at han er gode, og at det skal lyse bort ur åkken. Ta sier nemlig, jeg vil gjøre mot løv til en låsang til tøyen, lagt en tøvn og prøys til tøyen være, og i døven i glede, i døven vi sorg, vil jeg liva mot løv til Guds ære. Lurs er nemlig etter fløvnet tja, ren Gudsen, helt over et år. Og så lurs er Øytans navn, han er nemlig ikke av Spotify, jeg vet ikke men han er av fløvnet, hvis man har sett det. Og her sier Nila, Jesus, her vid din kross fann mig svær, ta jeg i myskre vilstur vær. Nu to erst alt fra mer, og langer løyve snur seg best om meg. Nei, mer om te. Og jeg har alltid tatt vidt som tryggvande ikke, eller skulle fytle om vi har løyve ikke snikke oss om åkken, men om Jesus, og at han og hånden, og at han skal suttjast, og i ødelen som vi gjør. Sitter her og hugser, det bara bara en som snave kvarja fär. Hinner längtar uppe över mig. Flink var så ögonen uppe här. Jag sudde ta goa ui mig. Kan ni öjna förvärra som dig som spröja vungenar och svajma frukt som hava lida själva sig. Kan öjna förvärra nu när färdig är sucha själva med. Alltså han som skapte mig som mig. Sucha min evner och gåvor och jag gav. Allt det som i mägne kärk någon här. Vi hans ärlig är kommit om mål. Tui han mine heldur og hevur kalla meg við navni og loyir meg gegnum kvannan juvanda. Han gevur meg styrke og kraft. Ja, vi honom värre som dig som spröja vungenar och svajma frukt som hava lid
Tja honom är värre nu. Jag vill geva ter Herre min lovsång och vill tacka ter vi min röd. Tacka fyra ta om du nöje. Tacka fyra ta du har gjort. Jag vill gera mitt liv till en lovsång till dig. Lät kvann tona och pröjs till dig vera. Och i dövon vi glädje och i dövon vi sorg. Vill en liva mitt liv till Guds kärlek. Ongen annar är värd ur min lovsång. Oinans tu Herre oj om min sång. Och i himle till evigar tojer ska min lovsång gå ära ditt namn. Jag vill gera mitt liv till en lovsång till dig. Lät kvann tona och pröjs till dig vera. Och i dövon vi glädje och i dövon vi sorg. Vill ett liva mitt liv till Guds kärlek. Och om sånger min än skulle vikna och en ofri och struj tagna skall. Herre, öppna en nöjtjon mot hjärsta. Herre, voice när han fri till märke. Jag vill gera mitt liv till en lovsång till dig. Lät kvann tona och pröjs till dig vera. Och i dövon vi glädje och i dövon vi sorg. Vill en liva mitt liv till Guds ära. Jag vill gera mitt liv till en lovsång till dig. Lät kvann tona och pröjs till dig vera. Och i dövon vi glädje och i dövon vi sorg. Vill en liva mitt liv till Guds ära. Och nu för David har vi ett spurs.
God kväldet. Jag heter David och Marsna Gillo. Jag ser nu först. Jag 20 år gammal. Big för faktiskt i havn på nu, men jag är i havn med att störa ka. Läser i havn. Ja. Och jag är största ötlån och det bästa ötlån så är jag en frälsesyndare. Och det är bara gått större nej. Att Jesus valde att komma i hemmen. Att dödja för mig och täcka att han dömen som jag är uppe på det. Det tog han att se för cirka 16 år sedan. Och det är jag tror jag tacksam för det. Det är just tack honom för det. Då kan jag se att det är det att jag är en frälsesyndare och jag tycker Jesus. Och så bara säga syndrom och ett liv ganska uppvuxen. Jag är uppvuxen i Klagsvik. Tryggvann i hemma. Tryggvann föräldrar och bodjar och alltid vi hallar via möte och söndagsskola. Ångat till det, men alltid hallar vi och det skilt jag inte ta. Var lite och allt det, men jag är tacksam för det är att föräldrarna är dörst. Det är inte så mycket att jag säger. Det är strunt att gå med och allt det där, men det skrattar vi alla av. Och det är så inte bara spela som en siktning i det att jag har gjort det med till att också räkna hela det. Åtta man huxar om det. Ta så hela det planta och kurst och man har säkert inte lust att man vill möta och sånt ska allt det där. Eller man är helt man inte lust men så hör man alla så söner och ändan så vet man bara att han är kvar. Och det är gott att ha visser till liv. Så jag vill skicka vi har nekvar goda vänner. Bättre tryggvande och inte tryggvande. Och det är också inte om för att som kanske inte tror på god eller så det är inte större parser att tar man vara yngre och så tar man blir äldre så har vänner som inte tryggvande själv man kanske inte fylls lika längre så det angående det så att har kommer ha sanera till att tryggvande det är inte så att höra rätt att locka mig via alla sen och det bara vara något tryggt ungvar på tamadan att ta det som vill bara okej. Alltså när du är där för nästa så kommer jag ju eller man kör press och sånt. Ja, är det tacksam för det. Och kanske har jag ju haft shower för lilla avskan. Eller för lilla gå avskan att ha det kan vara men ja, det så inte vara som så han har ringt. Men så växer man till och jag vet inte, man är 13, 14, 15 år så är det inte väl att sitta möte och allt det där så vill man helt ska prova kranna och jag vet inte det inte att man gör något som är jävla ringt eller som är så väldigt förfärligt men god för mig blev bara jag vet jag också släckt om alltså det blev bara allt annat värld. Det skulle bara vara stottligt och spännande och väl och skulle bara köra rätt och därför. Men jag har alltid sagt för oss så kött att samhället kan tala till mig när god är lagt samhället och hjärtat som är att det är inte rätt. Alltså inte att det som man gör det så förfärligt men bara till att fokus var skövt och Jesus var släckt liksom för framman. Det var bara det är en idé och korrekt och allt det där. Och så har jag också sen om det att nu har vi kört just liva och vi har ju någon som man säger men jag hade nog ska vara hitliger vad det är och så också om det kväll man missar av vi att inte leva så som hemma vill och vi kommer alla att det är inte alltså du missar inte vid att alltså det är näck bättre alltså på alla matar och Bibeln är bara att han perfekta uppskriften på ett gott liv. Alltså det är inte ring ting i Bibeln. Alltså inte Bibeln säger som är en ring mat jag lever på för näkran. Det är en stor tröst just nu. Och men det är inte det behöver inte vara lätt och därför är det inte alltid vara lätt och det är då upp ner och allt det där men det är gott. Vi syns det ända till det enda vi får vi i anlägga.
ja, så fär man alltså nya viner där man ganska la nya ju man fär nya viner där man börjar att ta det mer seriöst och så fylls man ganska minne vid hinnon och men stadigt inte är vinner eller något sånt men det är bara så som händer och det har vi mest syndros nu att man häver finns en nekvar nya viner nekvar goar nya viner och ja det är faktiskt jag vet inte om jag vanliga vin att inte man kan ha det men ja så det är väl nek upp och ner. Man är runt lyse nek och be nek och det går inte ordentligt gott först och sen mitten så för det hinner vi natter man strys mer och man tömmer läsa man orkar och man tömmer bia och men för mig hävda personligen är allt vi nämmer att bia. Jag vet inte hur men jag har bara läsa allt görs och men att bia är på en parsat så ser man lite föräldrarna be för sig så är det bara ver så man kan nästan inte såna som inte be så det är alltid är större skickning för mig att kunna ta men det är just lite mening att är lite och se allt för gott be så är det men hvis jag inte läser så kommer man slängt så då ska man inte kan gå till och se det och men det är så upp ner ut och ja. Jag bara just short rest. I skrifter kan man. Jag vet inte. Och så miljöet som man är i Heroes nu haft början jag kan säga. Det är liksom börja gänga möte så slapp nog kött på i ungdomsarbete testa. Och det är rejält gott. Helst har man är så jag vet inte mycket testa men tar man är så börjar komma på ungdomsmöte och vill gärna veta allt det är så var det gott för mig som en jag vet inte första gammal drunk att släppa följa i hej och kraber just så det ställer upp och bara okkurst kanske ta en kaka vi om man som man med backa eller och så där. Och till pankramata för bara att tar man och Guds värstus så är allt lugga som på plats till lötna. Jag vet inte, det är allt hit blir bara glömt. Att funka mer och målet där man är i skola att arbeta att heta ungkvarver och de säger att till alla till valt prat och till backtelling och så rocks alla till och till det ringt att inte blanda sig på i till man förspårningar och så helst det och allt det där och talat för Jamaica och så här ringt att vänta in och sagt budna sig ett eller annat. Man vill det och samskan sida alltid men ja. Och det är det så viktigt att man fyller sig i åren. Det är en annan är bara det alla tog och lite mer vill alla till ha och affära med så att han vet. Och han brukar neck skidden tricks som han fettler för och han kan ju bruka ting som i sig själv inte är så skoj. Det är inte några i sig själv ringt vid det men det blir något som man diskar eller så blir det faktiskt en avgåder och på tammadan är det skojft och jag minns en talar säger han för jag minns själv hur det var men han citerar en pava jag vet inte en gång om det passar han sagt detta men vi ser vad så kan basera vi med men en pava säger han för att fotbollsspelare är det tutningar mesta att det som onkan tutning är onkel sig så men det är alltid nog så gott att alltid har någon att det häver onkan tutning alltså vi får inte vi och gröna och är för mycket snack fotboll det gör ju för det inte vi men det är bara något annat jag vet inte så något ut jag vet inte om kvärt det fyllt med vi det är för en inte någon kvärt god så och till annars vägen fram alltså ständer i första Johannes brev 2 säger John kan fram här här ständer ja, jag läser vers 16.
Nei, 15. Elsker ikke heimen, og jeg helder til som i heimen er. Om onker elskar heimen, kærlighet færsens ikke ui honom. Det alt som i heimen er, lister holdsens, lister eknana og stoltlag i løfsens, ikke av færen, men av heimen. Og heimen for gonger, og lister hansara, men han ikke vilja gods verer og i atlar avr. Og tar man som onker veit etter, og sier at man trus ner, og sier at man fylkes ner, så alltid det bra bort at ikke byrja på at her nu, tar man onker til at så man kommer real lengt hvis man skod vil at man blir gammal, og så växer man frekvent og till större månader du börjar nu ett land det värst jag vet inte allt rush ja det bara och mal ska ju inte vara att fylla sig i orgods det är inne men det går inte allt så gott och ja så är det snö jag vill en firmament gott att ha bibelska firmanter jag har alltid själv att Titus är väl för att läsa det, bra, hvis det inte vill så läsa det är bara 3 kapitlar eller 4 och just det är en firman själv att kanske helst man är sin äldre är inte så gammal än men ja, det är kanske alltid folk som hittar upp till det utan att också om det är hittar efter så säger jag upp till Bojaner för och tar äldre och i testa och sådana och på andra måter vill man lyckas med mer och så är det viktigt för oss som jag vet inte jag kan ju chocken som är sin äldre att vara förmyndare och helst ju så tätt en samfällig som i förrjun Klaxvik och Exhortation och så där det kan det ha väldigt stor avskan och så är det länge jag men så också är det om att sen så jag blev spurt om här vispor och visst jag ska säga och tänder alltid via man sitter sig kväll 4 kan säga legal men nu är det posture och vi menar säga Jesus står i fröken och rös upp efter och nu för en höj med Jerry kan ställa röjar och så huxar jag om att ta Jesus då ju längre fram där och tror jag det är rätt nu så inte lär oss uppa men det som tror att ha så Jesus stotcha och det som kväll så alltså tror jag det är när rock vi tar vi real länger och fotlig ötta och Iva och känna kom först och så vet jag om det eller rätt men så har jag prövat sätta det i samband med att det kan ganska vara som tjockon nu är Jesus för en hem och nu börjar vi till lunch med rätter och kvar brukar vi ta så tror jag det är på så kan vi bara ivast och stora och i benchen om att kvävs inte passar och allt det där och eller röna vi det grunda till som han är björk just med han är veck ja och så har vi så en spårningar som bara också sätta till mig själv och till tecken ganska just nu som jag ofta har stilla med själv det är kvärt till att trycka och löv är god till att mynda mitt liv och liv är som i gör till ären över präster och kvärt atlan vi löv munnen som var god ja och jag är tacksam för att se att det är som efter och teker så för hem så är vi amen. Maria och David. Jag också akkurat om ett som David kommer nå
att vi tar ut att synda och allt det där. Och den nästa sången som vi får synda är djupt synd. Hugsa lika att vi får hugsa om årene som vi faktiskt synda. Alltså vi syndar djupt synd. Min sal var nyurtingt. Twin röd med kaddlai och hon var mild. Fyra med till att lätta negla här. Till med älskar. Alltså, det stämde ju att alla synd att han fattas gud. Vi manglar dårt Guds. Och är han läser dödsar för oss. Och så stora synder som vi är då. Och vi kunde synda till till med älskar. Det var mycket lättare. Så alltid vi får alla rösa upp och så får det stämma och verkligen synda åren ut som standard. Med
nøye værer og jæver. Hans nøye værer og jæver. Nøye værer og jæver. Hans nøye værer og jæver. Nøye værer og jæver. Hans nøye værer og jæver. Sig takk, sig takk, sig takk, sig takk. Og jeg vil gå der tryggvår. Og jeg vil hans vall. Og jeg vil ha din bær og nattår. Og jeg vil gå der tryggvår. Og jeg vil hans vall. Og jeg vil ha din bær og nattår. Og jeg Og armar sin kommer på enda dette møte, så vil jeg takke løy med til sin kross. Frelsare kom, som i verste, og mest Golgata tre, du blå vittet her, mye frelsa. Allt det som heien råkne fyre skall. Løy med til du kross, her som lauer
Ja, det skulle være en grønlandsløsning. Jeg vet ikke om Cecilie er her. Så hvis, ja, kom bare opp så kommer vi enda sånn. Ups. Ja, jag vet inte om Miriam skulle vi upp, men han var här vi. Ja, som jag kanske nämnde Janne så var det Grönland i fjör. Ja, okej, jag vill inte komma. Och vi ska lägga lysa för det här. Det är så grönt. Alltså jag vet inte, skulle tid komma upp. Det som var så grönande. Okej, super. Men så tar jag Grönland med näkan som blir mer ordentligt hjärta. Och till det gröja kött fra. Vad det är, syngur i Shiba. Det är plasker som man lever nedsöksrätta till vi är lite dagliga skra här. Imes fiskar med kunde som skattar vad jag och utriv och det gångturer som är ordentligt fantastiskt. Till notten är det pen och väckre hade jag bäst förrjun och det är mycket bitar. Men till bara i inte nekvar inne med likfjorden här lenar Eros till oss med luxus. Till 4 lever. Det var 2 batan lever och här är faktiskt ordentligt väl manna. Men sälja törra först jag lever 3-4. Så en ungdomsleva och det 4 byggda leva. Här folk små bygden att vi kommer här. Och här dassar törver av lojaron, tonläggaren och först medrehutlarna. Men inte det är så där farligt kvartskvad. Att man kommer över, man hjälper att löpast ut och man har sett det som man kan. Det som vi lever ner att här inte internet, inte telefonsamband. Och det är mega läckert. Det är så dåligt att vara ute vid som botten till och räffigt. Och det kan vara en komplex i malen. Det är som snackar dansk som är engelsk som grönlängst. Men det är expressiv och jag har alltid ett fittaste Páskastevnan som finns. Så det är något slatt att kommunikera vi. Och jag fick redan jag bort andra lös till världar. Att sätta in perspektiv och inte telefon. Inte ring till mina förståra. Det var mega dåligt. Och det kan tyckas som att det blir väl lust alla två. Och det är inte för ljuka folk att komma. Men för mig, jag har alltid hört om Grönland en 4-5 en gång bestämma mig färda. Och jag vill snacka sen om hur det är och vad jag fick på sjur. Men det är inte glömma att ända man en gång är vi. Det är och kvida. Det är väl lust till att på glädjeboskapen. Att flesta böten har alls hört evangeliet. Och till slash av allt i Grönland. Att det på in här på den här bötten som lever ner förfra. Här är utrustning folk och inte samkomma. Och till lyssna inte reande men sen det är äckligt. Och jag var själv ofta huxa om mission att det ska vara störst och man ska få så långt väck som möjligt i stammo men tog sin i Grönland att det är så tätt men lika väl så långt väck att negasböten alltså som kanske vidare i Grönland så hade nega ber på och negaböten ströjast och folk när och vi tar möjliga att göra dem en vän. Här är min sälja det var 2 att agenten ganska uppför så pent och jag vill där sträng och ytterligare alla två. Här är vi först en gångtur och jag hjälper lojaren så jag antar att vi gentna kvalitet i Arden. Och vi snackar så gångturen och hon spurte mig så om det deras. Då säger jag stöj för mig kan man inte vi är alls norska för. Och det har varit chockerande att alltså alls norska för vi ska snacka om och så fick röten från Basucha Gustav sett i hjärta att hon tar tillsyn att ja, det är mega fantastiskt. Och det är inte minst att glömma att när jag kommer till trygg och jag spelar böden med till äldre och jag fick veta att nu först för i 13 år att folk ska uppleva livet trygg i byn här i Kottag. Och tusen i bränner så räna jag för det att vi har hjälpa och uppmuntra dig här. Och det är så fantastiskt att sucha att tidsbötterna eller för känns så nega ber på och lycka kunde finna fri och vara till Jesus och ja och sen hjälpa folk att leva inte kunna kors och ta upp i snett att vita att ta kan tidigt som det var lust allt men det tror jag att det inte tvingar någon affärer men det tror jag att törven är så stor. Vi vill inte öppna för bifyrda om den här godheten med hjärta.
sier ikke ødsk eller grønlands, men at ja, vi for det, og god løydig her, at han løyder ikke etter om å kvalificere av, eller ta imot, vi ser en gav, men han løyder etter som tøk og villig affæra. Så vi snakker av vi ting å spille mer, ting å spille Miriam og Regen, eller greier fra herfra. Jeg har ikke snakket min, så jeg skrånne eller hva jeg skulle kontakte, men ting å spille med, så kan jeg sende min av dem. Ja, det er faktisk bare det. Jeg sier, vi har mynter fra Lenon. Nej, super. Ja, alltså vi får stanna här i det. Vi är som basen. Så hvis det är spurningar så kommer äntligen. Vi vill gärna ta oss av det. Och ja, allt av det. Ja, takk for det, tror jeg. Så et ungdomsmøte kommer jeg til enda. Og dette er det siste ungdomsmøte som av Páskastevnuni i år. Jeg vil gjerne takke tikkene, Cecilio, David og Mario, for at jeg vil dele til vittnesbord, og takk for Sanje Maria. Og enda for takke lovsangsspølsene. Tusen takk for at tid vil jeg synge sammen med dere, og gjøre det så godt. Jeg halte at årene for å løse, så får jeg bare enda. Nå klokken 22, vi har mistet en time. Nei, han tar det for kjøtt. Hun spiller nøyte, eller hva vet? Nå er jeg forvirret. Dette screenshot. Ja, klokken for en 2. Så vi får enda i bøen. Gå i Herre, takk for disse dagene her vi kunne minnes det. Takk for at det er sånn jeg som kommet her at høre om det. Og takk for det som har steget oppe og dølt sine søvn. Takk for at du vil bruke det. Og vi er flere som kunne kjenne oss atter og tørre søvn. Og takk for at du innskjør at vi gjør oss til tøyen, uansett hva vi strøyes vi, og hva vi tar at bære på, til innskjør oss hjerte. Hjelp oss at jeg må gjøre oss selv, og at gjør oss liv til tøyen, så at oss liv ikke langer snur seg om oss, men om te. Hjelp oss at halge oss hjerte til tøyen, så at vi kunne leva for det, og vi løs for det, alle stedene her som vi er. Vi er ikke for ønstakere sval her inne, og styrk til ødel, og vi er ikke familien noen, og ja, sikt nok ødel. Jeg ber for kvelden og vågjere, og at du må spørre tja. Tunn navn, amen. Ja. Så jag tycker om mun och tycker gott. Ja, påskamötene är inte lio än. I morgon så familjemöte klockan 12. Det här i höllene. Och det är söva för bötterna. Och Jan Ferre talar. Och 18 möte så det måltid jag få. Og klokkan 2 så møte ved brevbrøding, Øysten her i høllene, og Ingvar Petersen talar. Og det var sundagsskole klokkan 2, og det nye midnadsskolen nå. Og så det klokkan 6. Det det søgneste tiltaket av påskamøtene, og det en sangløte, og det er vi Søymen og Randi, og det for det er ikke et eldremøte, eller ikke ungdomsmøte. Her færer vi et ødel, og det er ikke virkelig at sånn jeg ung folk lovtaker, så vi kunne fylle høllene og ha en ordentlig gode løt og et enda. Så det klokkan 6, og her skulle det ødel være hjertelig velkommen.
Så det kveld til kveld. Det ikke ordentlig livet enn. Det er oppe i hus, og det Anna Sofia Gregersen, og det i Syrigøsto. Og her skulle det også være hjertelig velkommen. Og hun vil ånda suttje ordentlig. Så her færer vi nå til de som ikke færer sång. Så jeg vil bare takke for det, og vi suttje smorgen.